Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа ихьӡ Аԥсны аҭоурых иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Иара илшарақәа рацәан аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы. Шьыжьнаҵы иара анышә дахьамадоу Џьгьарда иаҭааит Аԥсны анапхгара, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа. Владислав Арӡынба иус иацызҵаз ауаҩы лаша ҳәа ажәлар ргәаҵаҿы наунагӡа иаанхаз ахаҭарақәа дырхыԥхьаӡалоуп. Сергеи Багаԥшь ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Иахьа 15 шықәсоуп Сергеи Уасил-иԥа ижәлар дрыԥхеижьҭеи, аҵеи лаша, Аԥсназы кырӡа џьбаа збахьаз ауаҩы лаша Владислав Григори-иԥа Арӡынба иус иацҵаз, ицназгоз Сергеи Уасил-иԥа ианакәзаалакгьы ажәлар ргәаҵаҿ даанхоит. Ауаҩы лаша, апатриот, ахәыҷи идуи ирзааигәаз, даара зҟазшьа бзиаз, зуаҩра ҳаракыз, Аԥсназы зхы иамеигӡоз уаҩны абас еиԥш ажәлар ргәаҵаҿ даанхоит. Егьа аамҭа ҵыргьы, ҳажәлар ирхашҭраны иҟаӡам иара илагала ду, ҳахьԥшымра азхаҵара аус анымҩаԥысуаз аамҭазы иуадаҩыз амҩа иаргьы даныст, ижәларгьы ианигеит. Уи ҭоурыхла еиҳау акгьы ыҟамзар ҟалап, ас еиԥш иҟоу агәаларшәара ажәлар ргәаҵаҿ иаанхаз. Убри азыҳәан сгәы иаанагоит, ажәлар егьа аамҭа ҵыргьы, ианакәзаалакгьы Сергеи Уасил-иԥа ихьӡ даара иҳаракны ахәаршьоит ҳәа. Ауаҩра злаз, аԥсуара пату ақәызҵоз, зхы ҳаракны изкымыз уаҩын. Уи иԥхарреи ибзиабареи еснагь анырра ҳнаҭон. Иахьа уажәраанӡагьы Сергеи Уасил-иԥа иԥхарра ҳацуп рҳәон уи дыздыруаз. Иаҳа аамҭа цацыԥхьаӡа, иаҳа инаскьацыԥхьаӡа абри иҟамзаара ҳныԥшуеит. Еиҳарак агәылацәа. Нас аҭынхацәа, ауацәа, уи еилкаа усуп. Мышкымзар мышкы абри ахаиуны, абра дмааикәаны, абра агәылацәа ҳамыԥхьакәан, агәылацәа ҳнеидымтәалакәан, уи ҟалашьа амаӡамызт. Ауаҩытәыҩса анцәа илеиҵозароуп акәымзар, уи ани мчыла иҟоуҵогьы, уигьы ауаҩы инаалаӡом. Уи гәыкала иҟаиҵон, гәыкала дашьҭан, гәыкала дазыҟан зегьы. Даҳзыҟан. Ирацәаны иҳагу абарҭ аҩызцәа, ауаа бзиақәа, ауаа қьиақәа, ауаа намысқәа. Аринахыс иҟалозар акәхап. Аҿар рызҳауеит Анцәа иҟынтә, аԥхьаҟа аԥсҭазаара бзиа Анцәа ириҭааит. Аамҭа ҵит, иахьа 15 шықәса ҵит Сергеи Васильевич иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Аха ажәлар рылаӷырӡ макьана цқьа имбаӡацт. Хьаас дрымоуп. Џьабаа уалацәажәозар, Владислав Григорьевич аҳәынҭқарра аргылараҿы ихадараз аҭыԥ ааникылеит. Аҳәынҭқарра ашьаҭа зкыз аргылаҩ ҳәа дыԥхьаӡоуп. Сергеи Васильевич ихаан ахьԥшымра ҳауит. Ана-ара ақырҭцәа ахьтәаз иқәцан, Аԥсны ҭаарцәит. Аԥсуа жәлар ҳҭоурых аҿы иналукааша аҵеицәа рыӡбахә ануҳәо, Сергеи Васильевич агәҭа далагылоуп. Хашҭра иқәымзааит, ажәлар, аԥсуа жәлар аҟанаҵ хашҭра иқәӡам, зегьы хьаас дсымоуп. Иҟамзаара сныруеит, иҩызцәа зегьы иаҳныруеит, аус ицызуаз иаҳныруеит. Ҳара Џьгьардаа ҳзыҳәан агәадуроуп. Хәыҷӡак илахьеиқәуп абри изқәа аҭыԥ абра нас иаамҭанымкәа иахьыҟалаз, аха Аԥсны аҳәынҭқарра ҳәынҭқарраны агәы ииасуанаҵы, аԥсыуак ишьа ԥханаҵы, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ижәлар ргәаҿы наунагӡа дыҟазаауеит. Иҷыдоу аҭыԥ ааникылоит ҳара Џьгьардаа ҳзыҳәан. Ҳара ҳзын иара дгәадуроуп, иахьа уажәраанӡагьы ари нахысгьы иеизҳауа, еиҵагылоу абиԥарақәа рҿын. Сергеи Уасил-иԥа диит март 4, 1949 шықәса рзы Аҟәа. Абжьаратә школи иреиҳау аҵараиурҭеи данрылга анаҩс иԥсҭазаара зегьы ауаажәларратәи аполитикатәи усура иазкын. Сергеи Багаԥшь атәыла анапхгара анаиҭоз 2008 шықәсазы ауп аԥсуа милаҭ шәышықәсала иззықәԥоз аҳәынҭқарра ахьыԥшымреи азхаҵареи анаиоуз Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала. Аԥсны аҩбатәи ахада иԥсҭазаара далҵит маи 29, 2011 шықәса рзы, 63 шықәса дшырҭагылаз. Фатима Гергиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.